Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak kasodonyo di mana saja berada. Semoga senantiasa berada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Basobok balik kita di Minang Mustika Jaya Channel, di mana kali kita akan membacakan Gurindam karya dari Mama Ruby Caniago yang berjudul Pesan Mama kepada Kemanakan Gadis Minang. Mari kita cuba untuk membacakannya ke sana. Sebelumnya mohon maaf hati kalau kekurangan. Sebagai tanda rasa sayang dari Mama ke Kemanakan, yuk Gurindam katul melayang, pitih tak mungkin terkirimkan. Eloknya dapat diambil, kok buruak kuliah dibuang. Mama bukanlah orang cerdik, indahnya lebih dari orang, lebih terkurang dari Mama. Usah menjadi upik jo puji, kok kurang minta ke bapak. Baranan ado Allah Mama bari. Alhamdulillah wa syukurillah, segala puji kanan kuasa, barakat rahmat dari Allah. Umai Kemanakan bertambah dua, menurut adat jo agama. Orang padusi kita di Minang ditinggikan tuah martabatnya, walaupun duduk di belakang. Ayah kok indah baranak padusi, alamat kapunah keturunan. Bapindah tangan pusaka tinggi, walaupun 10 anak nan jantan. Tandanya padusi bamuliakan, buliah memakai harta pusaka. Baitu adat memanjurkan, buliah satu di antara 3. Untuk rumah gadang ketirisan, mai tabujue tengah rumah. Gadis gadang hendak balaki, buliah di sinan menggadaikan sawah. Lebih uji dari itu, gadang tanggung jawab di badan. Kajadi soko jo guru, kajadi suri jo tuladan. Adek di sarak nangka dijago, awak ibarat tanaman suku. Rusaklah bangsa jo agamo, kalaulah rusak akhlak ibu. Narako di laku awak, sarugo terletak di tapak kaki. Maka jadilah ibu nan bijak, paliharolah mulut jo hati. Gadis nan Jombang Minang Kabau, nan kajadi calon bundukan doang. Jadi palito jalan ke surau, hujan jo paneh sampai belinduang. Tingkah laku jo tabiat, dipaliharo samo jo hati. Pacik pitaruah pagot pegang amanai, dirunggo dado dikunci mati. Ada beberapa di antaranya dari sekian banyak pitaruah nan patut benar Kemanakan jago. Selebihnya tanya ke ayah, hati bagato pikirkan dulu. Mungkin itu godaan setan, usah mengecek caburu nafsu. Orang tersinggung harus dipikirkan, usah disabui nan terpikir. Tapi dipikirkan nan kadisabui. Tanamkan tabu di bibir, orang menanga lamah lambui. Nan bana indak tabandiang, kok kareh indak tasolang. Orang menanga indak sumbiang, indak kareh memburansang. Orang pandorang capek kenai, kok panggamang capek jatuh. Langkah kaki bak si sabai, alu tertaruang pangkah 3. Niatkan karajo beribadah, berasiahkan diri jo doa. Dalam air indak kabasah, jo api indak kata baka. Talunjuk lurih kelincang bakai, papik di luar pancuang di dalam. Itu namanya orang munafik. Ibarat musang berbulu ayam, usah ditiru nan bakian. Itu termasuk panduto agama, nyampang basuo di paparangan, halah ditumpahkan darahnya. Alun berkiliklah bakalam, pandai membaca kata bayang. Walau sagadang bijo bayang, saleba alam jikok dikambang. Kawan 1000 mungkin kurang, lawan cie dirasa banyak. Duduk basamu mangkonyo lapang, duduk surang terasa sasak. Kok manolong indak ria, nyampang baragiah basidakah.
kasadonyo billahi ta'ala, bukan karena mencari tuah. Andai karena suok kok membari, nang kida indak para lu tahu, nyampang disabui dinarami, orang menerimo dapat malu. Menolong usah membangki-bangki, amun caro awaknyo, membantu jadi penyakit, amalan indak bapah lo. Angkuah jawahkan syarat sombong, rendahkan hati tinggikan budi, indak dakabwe jok pandorong, tapi selalu berhati-hati. Nyampang roda sedang di ateh, ketika tampak sedang bagatah, jawahkan congkak jok sombong, tetap di kana jaso tanah. Alam takambang baputa jo iradai, bumi baputa jo sumbunyo, karena nanti jatuh mulare, ketika kini sedang kayu. Kini basah iswak ke karyang, nan dia teh pasti ke bawah, satinggi-tinggi tabang malantiang, nan jatuhnya pasti ke tanah. Alam takambang jadikan guru, contoh nan sudah nan kaditiru, nan rancak alun tentu baya, nampak diangguak digelangkan, setiap tawaran datang, cubo dihinok dimanuangkan, zaman nyasa ke belakang. Antaro iyo jo indah, jaweklah dulu jo katuantah, talonsong manaremo atau manula, tajile ludah di tanah, nak luruh rentang kan tali, nak maambiak bueklah tanam, nak elok tinggikan budi, nak tanang buanglah dendam. Gantang panuah cupak balanjuang, nyampang basuh seliter indah, sah salahkan sarueh batuang, mungkin mengantang nan kurang bijak. Kato sayok nan mamak susun, tandonyo sayang kakak manakan, walau sakadar gurindam jok pantun, cie kok lai tak amalkan, elok kato bawa bayo, elok rundiangan dipaligakan. Kamandeh tibolah tanyo, lai koh bana nan mamak patukan. Kok salah mamak mengaji, usah sore kamanakan cabiakan, bana nan datang dari ilahi, salah ka mamak dipulangkan. Patik bersyukur kanan kuaso, ateh rahmat nan nyobarikan, lah sekian tahun umur kiniko, diberi berbagai kenikmatan. Untuk ayah baitu pulo, untuk mandeh talabiah bana, indak tahit tuang budi jo jeso, walau jo nyau kadituka. 3 bulan dalam kandungan, buah kasih jo bapak, berbagai macam nan dinyorasokan, si anak mulai menyeso. Ragam kandak kok dibaco, banyak salero nan ganje-ganje, bakandak rujak di malam butuh, laki panek indak dapikye, apolai indak dan kadisabui, rengek bak cando anak ketek, jawah dakek harus diturui. Lah sampai 9 bulan, banyak susah padonan sanang, tibo masonyo kamalahyekan, bak cando urang pai kaparang. Antah idui antah kamati, nyawa ka Tuhan basarahkan, haruk cameh ayah menanti, hati mande usah ditanyokan. Nyampang ado 2 pilihan, nyawa diambil salah cie, rela rasonyo mande bajalan, asasi anak lai salamai. Gadang hati antahlah entah, katiko salamai kaduonyo, dikumandangkan ajan Allah sebagai uji tanda cinta. Kewajiban ayah ini menanti, tanggung jawab bundo baitu pulo. Apabila lah ia anak perempuan, 3 kewajiban nan utama, tindak dapat dielakkan. Turun mandi memberi namu, baraja mengaji yuk sekolah, menikah kawinkan nan ketiga. Sekiranya umpang salah cie, bahutang rasonyo ayah jo bundo, dalam hidup tas suwe-suwe di akhirat kajadi tanyo. Allah lapeh tang saparo, turun mandi Allah banamo, Allah dididik diajar Allah pulo, untuk hutang nan ketiga. Ayah jo bundo hanya berdoa, anak indak boleh menempiknyo, kok bertamu jodoh dan mahinda. Demikianlah kesenak kesedonyo urindam pantun
untuk kemenakan Padusi Tanah Minang. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Sampai bertemu di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.